mulai pembelajaran, marilah kita membaca bismillah terlebih dahulu. Semoga ilmu kita bermanfaat hari ini ya. Nah, apakah kalian tahu pembelajaran kita kali ini bahasa Arab tentang apa? Nah, pada hari ini Ibu akan menjelaskan tentang nama-nama hewan. Apakah kalian sudah tahu apa saja nama-nama hewan dalam bahasa Arab? Nah, pada hari ini Ibu akan menjelaskannya. Ini Ibu akan mengucapkannya, nanti kalian akan mengulanginya ya. Ya, Ibu. Pilu, gajah, pikun, ayam jantan, gajah jatun, ayam betina, nahlatun, lebah, lubabun, lalat, jamalun, unta, zibun, serigala, tu'banun, ular, namirun, harimau, arnabun, kelinci. Nah, kita ulangi bersama-sama lagi ya. Pilun, gajah, pikun, ayam jantan, gajah jatun, ayam betina, nahlatun, lebah, lubabun, lalat, jamalun, unta, zibun, serigala, tu'banun, ular, namirun, harimau, arnabun, kelinci. Nah, kalian sudah ingat kan apa saja nama hewan ini? Ibu ada nyanyi nih. Mari kita nyanyikan bersama-sama dengan nada ampar-ampar pisang. Kalian tahu kan lagu ampar-ampar pisang? Nah, kita mulai dari sini. Pilu itu gajah, pikun ayam jantan, gajah jatun ayam betina, nahlatun lebah, lubabun lalat, jamalun unta, zibun itu serigala, tu'banun ular, namirun harimau, arnabun kelinci. Itulah nama-nama hewan yang kita pelajari. Ayo, pura-pura ya, kita ulangi sekali lagi. Pilun itu gajah, pikun ayam jantan, gajah jatun ayam betina, nahlatun lebah, lubabun lalat, jamalun unta, zibun itu serigala, tu'banun ular, namirun harimau, arnabun kelinci. Itulah nama-nama hewan yang dipelajari. Nah, sudah ingat kan apa saja nama-nama hewan dalam bahasa Arab? Nah, Ibu tanya satu-satu ya. Ayo siap-siap nih. Katanya sudah ingat. Jadi Ibu kasih pertanyaan nih. Nah, bahasa Arabnya unta apa? Pintar. Ibu tanya ke Ikna. Nah, bahasa Arabnya lebah apa? Nahlatun.
Sekian dulu pembelajaran kita pada hari ini. Kalau tidak kurang ibu mohon maaf. Semoga pembelajaran kita pada hari ini mendapatkan berkah dari Tuhan Yang Maha Esa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi